siedzi szpak i do chłopca mówi tak. Są magiczne słowa trzy, słowa te dziś poznasz ty. Każdy ma niezwykły dar, każdy kryje w sobie czar. Ten, kto ma oliwę w głowie, niechaj słowa te wypowie. A kto wodę ma w rozumie, słów tych nikt nie zrozumie. Oto słowo pierwsze, proszę, sprzedam ci je za 2 grosze. Drugie słowo to przepraszam, żal i skruchę nim ogłaszasz. Trzecie słowo to dziękuję, którym wdzięczność okazujesz. Gdy wypowiesz słowa trzy, każdy się otworzą drzwi i na twarzach wszystkich ludzi życzliwości uśmiech zbudzisz. Po to słowa te ci dałem, aby szczęście ci sprzyjało. Gdy cię prześladuje pech, użyj magii słów tych trzech. Mówił tak czarodziej szpak i odleciał mądry ptak. Może tu powróci znów, uczyć nas magicznych słów. Powiedziała, co widziała i czym prędzej odleciała.
poleciała, a wieczorem ślub już brała z muchomorem. Bo od środka aż po brzegi miał wspaniałe, wielkie piegi. Stąd nauka jest dla żuka. Żuk na żonę żuka szuka. Złota lepić kule i nie spieszyć się.